Oración de consagración a la Virgen de Ka'akupe para protegernos del coronavirus. Ñembo'e ñaikuave'ẽva Tupãsy Ka'akupépe ñanemo'ã hag̃ua coronavirus-gui. Oh María, Virgen Inmaculada, ha María, Tupãsy marane'ỹva, tú que has sido elegida por el Padre, ndévengo ndeporavova'ekue Tupã, para aplastar la cabeza de la antigua serpiente, repyrũ hag̃ua upe mbói tuja akãre. Ayúdanos a vencer este mal llamado coronavirus. Eme'ẽmína oréve pu'aka rombogue hag̃ua coronavirus, que nos agobia en estos días, orereko asyetéva ko'ã ára rupi. Madre infatigable, Tupãsy nekane'õ'ỹva, que junto con tu esposo San José, ne ména José marangatu ndive, fueron incansables custodios del Niño Jesús, peñangarekova'ekue kane'õ'ỹre Tupãra'y Jesúsre. Protege con amor maternal a toda la humanidad. Eñangarekomína ne mborayhu guasuete reheve maymave yvypórare. En especial a los hijos de esta tierra guaraní. Ha ejesarekove ko'ã ne memby rehe oikóva yvy guaraníme. Madre dolorosa, Tupãsy ne remimbyasyetéva, tú que estuviste junto a la cruz de tu Hijo, nde reimeva'ekue ne memby kurusu ykére. Acompáñanos en nuestra lucha de cada día, oremoirũmína orejehasa asy opaite araguápe, para que sintamos la fortaleza del Espíritu, roñandu hag̃ua Tupã pytu pu'aka, y el amor misericordioso del Padre, ha Tupã mborayhu marangatupavẽ. Reina de los apóstoles, nde ha'éva Jesús remimondokuéra ruvicha, tú que nunca abandonas a los discípulos de tu Hijo, nde araka'eve nderehejareíriva ne memby moirũhárape. Ampáranos en este difícil momento, oreañuãmína ko jehasa asýpe, y haz que permanezcamos unidos ha orembojoajuve ojoapytépe. En la oración, la solidaridad y el servicio al prójimo, ñembo'e, jekupyty ha ore rapichamimi pytyvõme. Trono de la sabiduría, arandu renda mimbi, que acompañas a la humanidad, remoirũva maymave tekovekuérape, en su búsqueda de una vida mejor, teko porãve rapére. Asiste a las autoridades, médicos, científicos y religiosos. Eipytyvõmína mburuvicha, pohãnohára, tembikuaarekahára ha Tupã rembijokuaikuérape, y a todos los que trabajan para ayudar a los demás, ha opavave omba'apóva oipytyvõ hag̃ua hapichakuérape. Virgen prudentísima, Tupãsy neakãguapyetéva, que con tu sí nos has enseñado a hacer la voluntad de Dios, ne ñemoneíre orerekombo'eva'ekue rojapo hag̃ua Tupã rembipota. Guíanos en estos tiempos de tempestad, oresãmbyhymína ko'ã ára ijetu'uetévape, para que podamos descubrir en ellos el llamado de Jesús que nos dice, ikatu hag̃uáicha rojuhu Jesús ñehenói he'íva ñandéve, Conviértanse y crean en el Evangelio, peñemomarangatúke ha pejerovia Tupã ñe'ẽre. Virgen poderosa, Tupãsy pu'akajára, que desde los inicios de nuestra historia, orereko ypy guive, quisiste ser la defensora de este pueblo humilde llamado Paraguay. Reikosékuri ore retã Paraguay ñangarekohára ramo. Y te quedaste con nosotros con el nombre de Tupãsy Ka'akupe, ha repytava'ekue orendive Tupãsy Ka'akupe ramo. Te pedimos que nos sigas bendiciendo desde el cielo, rojerure ndéve orerovasa hag̃ua yvága guive. Venerable Señora de Ka'akupe, kuñakarai marangatuete Ka'akupegua, Te consagramos nuestra patria, el Paraguay. Roikuave'ẽ ndéve ore retã, Paraguay. Ayúdanos a construir una nación santa. Orepytyvõmína romopu'ã hag̃ua peteĩ tetã marangatu, donde reinen la solidaridad, la justicia, imbaretehápe jekupyty tekojoja, la verdad, la alegría y la paz, añete, vy'a ha py'aguapy. Bajo tu amparo nos cobijamos, nde poguýpe roñemoĩ, oh Santa Madre de Dios, ha Tupãsy marangatuete. Y confiados en tu poderosa intercesión, ha rojeroviágui nde pokatutaha orendive, te presentamos nuestras humildes plegarias, roikuave'ẽ ndéve ko'ã ore ñembo'emi hekopotĩva, Virgen gloriosa y bendita, Tupãsy jajái ha jehovasapyréva. Presenta con bondad estos ruegos, emog̃uahẽmína teko marangatúpe ore ñembo'emi, a tu Hijo Jesucristo, nuestro Salvador, ne memby Hesu Kiritópe ore pysyrõhára, que vive y reina con el Padre, oikovéva ha ipu'akapáva Tupã ndive en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios, teko peteĩme, pytu marangatu ndive ha'éva Tupã, por los siglos de los siglos. Amén. Ára paha peve taupéicha. Ombohasa guaraníme David Galeano Olivera.